Inskripshon a bai hopi bon, nos tin 105 atletanan ku a inskribí. Un par a kai afó awokinan, pero 105 a inskribí. Nos di atletiek mes, nos ta usa e kategorianan, U7, U9, U11, U13, U5, djeinan nos ta bula pa U18 i despues e 5 kilometer open. Club Olympia tin kareda di Fruminga, dia 9 di novèmber. Aruba Malmok Runners tambe tin un kareda ainda i Aruba Athletic Federation mes tin Coliseum Games ku esei ta 4 dia den stadion. Esei ta 23 pa 26 di novèmber. Bueno, e aña aki ta un aña, ya, un tiki duru. Nos a kambia direktiva i awor nos tin un direktiva nobo ku yen ánimo pa traha. Loke ta atletanan si, nan ta kresiendo, nos tin mas atletanan ta bin mas pa partisipá. Nos ta bezig ku ta hasiendo tèstnan pa muchanan bai afó. Djawo padilanti nos ta bai kuminsá usa un manera linksnan pa nos inskribí nos atletanan, manera ku nos ta hasi ku e Supergiro akinan. Anke e clubleidersnan por manda nan registrashon normal manera ku nos ta hasi antes, pero nos ta bai kuminsá usa links pa manda pa nan manda nan inskripshon.